Salut, c'est Pierre Martin. Sur cette chaîne, je partage ma passion pour les voitures avec des essais, des astuces et des conseils d'entretien. Revenons donc au sujet de la vidéo. Après les 10 chansons italiennes sur les voitures, nous vous chantons des couplets étrangers sur les voitures. Elle vous conduit de votre domicile à votre lieu de travail, tous les jours. Mais si vous aimez votre voiture, vous savez qu'elle est avant tout le meilleur moyen d'échapper à la routine, dès que possible. Baissez les vitres et montez le volume, c'est la bande-son idéale. Pour chanter en voiture, si vous vous retrouvez à rouler à travers les États-Unis. 1. Little Red Corvette. Prince. La Chevrolet Corvette est connue pour sa vitesse et son incroyable design. Dans cette chanson de 1983, Prince raconte une aventure qu'il a eue avec une femme folle, aussi sensuelle et sauvage que la Corvette. La tension est imprégnée de références qui lient la voiture et la femme. Little Red Corvette baby you're much too fast Little Red Corvette you need love that gonna last. Et petite Corvette rouge, bébé, tu es trop rapide petite Corvette rouge, tu as besoin un amour qui dure. La chanson fait partie des 500 plus grandes chansons de tous les temps du magazine Rolling Stone. 2. Maybelline, Chuck Berry. Cette chanson de 1955 a été le premier succès de Chuck Berry, pionnier du rock and roll. Elle raconte l'histoire d'un homme amoureux qui conduit une Ford V8. Il est à la poursuite de sa petite amie infidèle, qui conduit une Cadillac coupe de ville. 3. La chanson de la Corvette, George Jones. En 1985, George Jones a donné naissance à cette drôle de chanson country. Un homme qui s'est arrêté dans une supérette pour acheter de la bière et des cigarettes entame une conversation avec le caissier. Le caissier le voit arriver de l'extérieur et raconte qu'il avait une Corvette de 1963 exactement comme celle-ci, avant que quelqu'un ne la lui prenne. Le narrateur suppose qu'il discute de la Corvette de l'homme. Fiston, elle était plus sexy qu'un pistolet à $2, c'était la plus rapide du coin, longue et mince, le rêve de tout jeune homme, et elle faisait tourner toutes les têtes en ville. Elle était construite et amusante à manier. Fiston, je suis content que tu sois passé, elle me rappelle celle que j'aimais à l'époque. Oh, elle était plus sexy qu'un pistolet à $2, c'était la chose la plus rapide du coin. Longue et mince, le rêve de tout jeune homme, elle faisait tourner toutes les têtes en ville. Elle est faite pour être amusante à manipuler. Fils, je suis content que tu l'aimes, elle me rappelle ce que j'aimais à l'époque. Lorsque le propriétaire, ému, tend les clés au caissier pour qu'il essaie la voiture, il explique que ce n'est pas la Corvette qu'il veut, mais la brune du côté passager. Chanson pour ceux qui ont le pied lourd. 4. Born to Run, Bruce Springsteen. Imaginez que vous soyez dans votre voiture et que vous écoutiez ce classique de 1975 du Boss sur votre autoradio. Un jeune amoureux des voitures glorifie les virées sauvages sur l'autoroute, risquant sa peau sur chaque mètre d'asphalte disponible. Born to Run est la chanson ultime pour les voitures, et elle est tirée de l'album du même nom, qui figure parmi les 500 plus grands albums de tous les temps de Rolling Stone. 5. I Can't Drive 55. Sammy Hagar. Littéralement, je ne peux pas conduire à 55 miles par heure. Dans un classique du rock américain des années 80, Sammy Hagar raconte sa frustration face aux lois fédérales imposant une limite de vitesse de 55 miles par heure en 1985, soit l'équivalent de nos 88,6 km à l'heure. Un hymne à la vitesse, comme en témoigne la vidéo dans laquelle notre Hagar sillonne les coins de campagne des États-Unis au volant d'une Ferrari BB 512i. 6. Born to be Wild, Inodor. Ce classique de Steppenwolf datant de 1968 a été réarrangé en 2005 par Inodor. Il s'agit d'une célébration intemporelle de la jeunesse, du risque et de l'aventure de la conduite à plein régime sur les routes ouvertes. La chanson a été incluse dans la liste des 500 plus grandes chansons de tous les temps de Rolling Stone. 7. Fun, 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 The Beach Boys. Ce classique des Beach Boys de 1964 raconte l'histoire d'un adolescent qui emprunte la voiture de son père sous prétexte d'aller à la bibliothèque. Mais au lieu d'étudier, il utilise la voiture pour participer à des courses de hot rod, des classiques américains dotés de puissants moteurs V8. Lorsque le père découvre les véritables intentions de son fils et reprend la voiture, la chanson prête sa voix à un héros qui vient à la rescousse du garçon et lui prête sa voiture pour qu'il puisse continuer à courir. Femme, moteur et musique. 8. Mercedes-Benz,
Janis Joplin. Cette chanson est une critique acerbe de la société de consommation. La Mercedes chantée par Janis est en fait une transposition du symbole de statut à 4 roues par excellence, dont les années de la révolution culturelle hippie. Janis a enregistré la chanson 3 jours avant de mourir d'une overdose d'héroïne le 4 octobre 1970. Curiosité, la chanteuse américaine conduisait une Porsche 356 qu'elle avait peinte de couleurs vives et de motifs psychédéliques. 9. Pink Cadillac, Natalie Cole a dépoussiéré en 1987 ce tube de Bruce Springsteen datant de 1984. Dans cette chanson, l'auteur chante son amour pour sa Cadillac rose, avec ses sièges en velours qui invitent à monter à l'arrière. Pour les tester, certains prétendent que la Cadillac n'est qu'une vieille épave, mais elle aime qu'elle soit assez grande pour accueillir une fête. Pour ceux qui aiment la voiture plus que l'âme sœur. 10. I'm in love with my car, Queen. Cette chanson est une véritable ode à l'amour de la voiture. J'ai dit à ma copine que je devais oublier plutôt m'acheter un nouveau carburateur, alors elle a fait des traces en disant que c'était la fin. Maintenant les voitures ne répondent pas, elles sont juste des amis à 4 roues. Maintenant elle a dit à ma copine que je devrais l'oublier plutôt que d'acheter un nouveau carburateur, alors elle est partie en disant que c'était la fin. Les voitures ne se contredisent pas. Ce sont juste des amis sur 4 roues, écrite par le batteur Roger Taylor. La chanson est sortie en 1975 en face B du single Bohemian Rhapsody. En réalité, la chanson parle de l'amour d'un des roadies de Queen pour sa Triumph TR4, mais le rugissement que l'on entend à la fin de la chanson est celui du moteur à 2 arbres de l'Alfa Romeo de Taylor.